Miren gente, como pueden ver, sí funcionó. Sella como si fuera soldadura. Tiene esa que se llama resina epóxica, algo así, no estoy seguro que sea eso, pero miren, así quedó. Ahí estaba un poco abierto y selló para altas temperaturas, como pueden ver, miren. Está bien macizo. Y se le eché encima, se me olvidó verle limpiado todo el sarro, no le limpié, pero eché encima del sello, bien sellado. Ahí les dejo el enlace en la parte de abajo. Sí, sí funciona. 100% recomendado. Este es el producto.